بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сира кин нилъеда бичӀчӀилеб абун, нилъеца кьулел дарсаздасан Явму РажигӀ ва Биърул МагӀуна абулеб къиса нилъеца бицулаго гьелъул ахиралда. Ва нилъеда гъуркьараб дарсица бичӀчӀизабуралдасан ккола, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас асхӀабзабазда захӀмалъи барччизаби жодода малъун букьараб лъикӀаб иш амруялде нух бигьаго жиб букӀулареблъи. Ва гьелъ абураб ккола Инхоса ГӀали-хӀажиясул рагӀаби рахӀимагьуллагьасул: «ЗахӀмат бихьичӀого бачӀин букьарас бекьичӀого лъилъе нилъ гьечӀого хурин», – абун. Ва гьаниб нилъее гьуркьуб бицичӀого гӀоларелдасан ккола нилъехъа бицичӀого хутӀун бугеб Хубайб бин ГӀади, радияллагьу гӀангьу, жив чӀвалаго, жинца абуралдасан ккола: «Я МухӀаммад», – абун аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде ахӀи бан. Хубайб бин ГӀадица «Я МухӀаммад» абун ахӀидал, цинги кьабула гъосда хвалчен, цинги чӀвала. Ва гьеб рехсулеб бу Ибну аль-Жавзияс «Фи сафвати сафва» абулеб тӀехьалъулъ, ва гьединанго Аль-ХӀафиз Аби НугӀайм абулев хӀафиз бергьарав гӀалимчияс «Фил ХӀулят» абулеб жиндир машгьураб тӀехьалдаги. Нилъеца щиб рехсулеб щегурелъидал, жакъасеб къуялъ бусурбабазда гьуркьуб гӀемераб разногласие букӀула, бегьулищ, бегьуларищин абун. Нилъеда лъазе букӀине кида бегьулеб, кида бегьулареб абун. Нилъги гьечӀого рукӀине суд цо жоялъул хӀакъикъат бичӀчӀичӀого, кампитазда тӀад рагъулел лъималазул мисалалда, яги цоцазда ричӀчӀуларел рос-лъадиялъул мисалалда, цин-цин жал ратулел цого жоялдасан кӀалъалел, амма цоцазда ричӀчӀичӀого рагъалде ине бугеб жодор иш. Ва Хубайб бин ГӀадица гьеб ахӀи, «Я МухӀаммад» абун чӀвалев чияс, нилъеда гьелъ бихьизабулеб бу хӀакъикъаталда гьеб масъала Аллагьасдасан кинабго букӀиналде игӀтикъад, ракӀчӀей жиндир букӀигун цадахъ, Аллагьас дуниялалъул рукъур гьарурал асбабазде мугъчӀвазе гьебгун цадахъ бегьунгутӀи гьечӀеблъи. БукӀарабанани, кинабниги къануну сабабият абун, гьаб дуниялалъулго гӀуцӀиялде нилъеца инкар кквезе кколаанще, цӀад базе накӀкӀал руго Аллагьас сабаблъун гьарун, гьединанго хер бижизе цӀад гьабун буго сабаблъун, жеги-жуги нилъ дуниялалъул рукъур ратизе эбел-эмен сабаблъун гьарун руго, ва гьединанго нилъее ризкъи-магӀишаталъе сабаблъун хӀалтӀи гьабун буго, сагълъиялъе дару гьабун буго, къечгоялъе лъин гьабун буго, ракъарал гӀурцӀиялъе квен гьабун буго, ва цо-цогидаб гӀемераб кинабго дуниял гьелда Аллагьас гӀуцӀун буго. Гьелъ асбабазде мугъчӀвай бегьунгутӀи гьечӀо мусаббибул асбабасдасан, гъол сабабазе къуват кьулев Аллагьасдехун чиясул игӀтикъад букӀигун цадахъ, кинабго Аллагьасдасан бачӀулеб букӀи гъосул ракӀчӀегун цадахъ. Нилъеца чанги абула: «Ле, бугавул, дие биччараб гӀарац кье», мисалха, гурищ? ХӀакъикъаталда, нилъеца гъодинан абидал гъов чи Аллагьлъун кколаро, нилъеда лъала гъов кьулев чи гуревлъи, хӀакъикъаталда Халикъ БетӀергьан вукӀи, Аллагьас асбабал гьарун рукӀи, гъосухъе кьулевги цоги, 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 кинабго хадуб Аллагьасде буссулеб букӀи. Гьелъ «АлхӀамдулиллагь» абидал, «ал» абулеб гьагъаб цебе бугеб рагӀиялъе чанго магӀна буго гӀараб мацӀалда жаниб. Гьелъ «ал» абураб жо хӀалтӀизабула ал-истигъракъалъеги, ай киналниги реццал, нилъеца цоцае гьарулелги киналго Аллагьасде жал улин абун. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго ХӀусейнил, радияллагьу гӀанхуясул, яц, ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул яс Зайнабица Карбилаялъул къуялъ жинда ракьалде гӀодове рехун, квералги къутӀун жиндир вац ХӀусейн вихьидал, радияллагьу гӀанху, жинца ахӀаралдасан ккола: «Я МухӀаммад!» – абун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго гъазватул Ярмукалда, гӀемерал асхӀабзаби чӀвараб гъазаваталда, бусурбабазул шигӀар ахӀулеб рагӀи гьезул букӀараб буго: «Я МухӀаммадагь!» – абун. Гьеб рехсулеб буго Ибну Касирица «Ал-Бидаяту ва Нигьаят» абулеб тӀехьалда. Нужеца хал гьабе, хӀакъикъаталда гьелда жаниб дагьабгӀаги ширкалде улев жо букӀарани яги куфруялде, бергьарав гӀалимчи Ал-ХӀафиз Ибну Касирица, ХӀафиз абун жиндие цӀар щварав, ширкалде, куфруялде улев жо тӀехьалда хъвазе бегьилищ? ХӀакъикъаталда, ширкалде, куфруялде гьеб масъала гӀунтӀизаби ккола, гьаб неца рехсулещинал гӀалимзаби гӀанталлъун, жагьилаллъун, тухаллъун гьари, гьеб цӀодорав чияс гьабулар. Гьединанго цебехун Хубайб ибн ГӀадица абураб рагӀи: «Я МухӀаммадагь!» – абун чӀвалев чияс, гьеб рехсулеб Ибну ал-Жавзияс ккола «Сафвату Сафва» абулеб тӀехьалда. ХӀакъикъаталда, нилъеда лъазе ккола, гьал кинаниги неца рехсарал гӀалимзаби гьеб ккола цогидаб рахъалъ жодор чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабилъун кколел гӀадамал. Неца гьанив рехсун букӀарани, фуланав валияс абуна, къуддиса сирру, фуланав шейхас абуна, къуддиса сирру, абизе бегьилан, гьанже гьав КӀикӀуниса жиндирго чӀумазул бицизе байбихьанилан, гурищха? Дица чӀумазул бицулеб гьечӀеблъидал, дица бицулеб буго киналго руссине бегьулел, цинги ха тӀухьдузул щеханилъ нахърилълъуларел. Ва гьаниб бугеб масъала бу хӀакъикъаталда. Масъала ахир заманиялъул гӀаламатаздасан тӀухьдузда рехсун бугеб дагӀба-къец гӀемерлъи, гӀамал гьаби дагьлъи. ГӀалимзабазе лъикӀаб букӀана гьел масъалаби къасе-къад чӀечӀого, обсуждать гьаричӀого, гӀаммаб халкъалъул бетӀерги сверизабичӀого, эбел-эменги цоцалъ дагӀбадун жагьилго гӀулеб лъималазда релълъун нилъеда тӀамун тараб умматги гьабичӀого, гъозие берцинаб куцалъ бичӀчӀикье. Бегьулеб жо бегьизе тезе ккола, бегьулареб жо бегьулареблъун гьабизе ккола, гьелда ишкал лъилго гьечӀо, ишкал лъилго гьечӀо. Амма фуланав чиясда гъоб лъалеб гьечӀин абун гьукъизе дир ихтияр гьечӀо. Бугунани, неца гьаб Дилимский машгиталде рачӀулел гӀемерал гӀадамал каказдасан гьукъизе ккола, ще кинасго лъан ралел гьечӀелъидал какал. ГьечӀеблъидал, гьукъизе дихъ ихтияр буги, гьечӀеблъидал, неца малъе гъоза, гурищха? БичӀчӀин кье гъозие, баян кье гъозие, цинги лъалагури гъозов, лъалариле? Лъалелъидал гъобги гьабичӀого, цинги дуре трибуналадеги вахун кӀигояв, цуяс цу пуланаб кьералъул ретӀелетӀун, цуяс цу пуланаб кьералъул ретӀелетӀун, дагӀбади къацанди ккула, ИхӀяалда ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб салафу-салихӀуназ абуланила, ахир заманиялъ къавм букӀинин дагӀба-рагӀи гӀемерал, гӀамал гьаби дагьалин абун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьелъ Бугъятул Мустаршидин абун тӀехь бу, фи фатавил мутааххирин, нахърахъарал гӀалимзабазул фатвабазул хӀакъалъулъ бугеб. Гьеб тӀехьалда 298-абилеб страницаялда хъвалеб ккола: «Ва къавлу шахс», чияс абураб рагӀи, «ал-муъмин», муъминчияс, «я фулан», ле фуланин абун, «я МухӀаммад», «я Абу Бакр», гурищха? Цинги ха, гьединго цуги-цугидаб. Цинги Увайсул Къаранияс абураб киниги ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу хванин рагӀидал, «Ва ГӀумар», абун, «Я ГӀумар», абун. ГӀинда вукъугӀи фи шидда, захӀмалъиялде ккеялда аскӀоб. Сундасанил гьеб кколеб, «Я фулан» абулеб жо? Дахилун фи тавассул, гьеб буго Аллагьасде жинца цо чиги гьоркьов ккун нух бачи. Цо-цояз абизе бегьила, нилъецаго щех гьеб Аллагьасде ахӀулареб элищ къварагӀулел. Суал битӀараб буго. Гьелда ишкалго гьечӀо. Нилъецаго щай абулар? БитӀараб буго. Нилъеца гъов гьавила, нилъ Аллагьасде гӀагарал ругеланани. Нилъ мунагьазул цӀурал рукӀиялъ. Нилъеца цоги чи шафагӀаталъе гьоркьов кколев тавассулалъе хӀадисазда бачӀухъе, имамзабазе рехсухъе кколев вуго, нилъер гъоб загӀиплъи бацӀцӀизе букӀизе, гьеб кӀучезе рекъолар. Мисалалъе босани, цо ханасул яс дие юкьизе бегьила, гурищха, гьанжени нижер рукьусезун анин абизе бегьила, ханасул ясха юкьизе бегьила, 18-лъ нижги рукӀ. Гьанже дой ханасул яс дие юкьунин абун, нижер данделъи ккелищ, долъие дун вукьулев гьечӀони, долъие дунги вукьизе кколевлъидал, кӀиго чи телефоналъ гаргадилев вуго. Цояс гъов цоясухъе ахӀулеб бу, ле, фуланав ГӀали ГӀумар, дур рахъалда связь гьечӀо, связь бугеб бакӀалде а, абулагури нилъеца. Абулагури, яги цо цинги антеннаялъул гъол гӀучӀал цифраби цӀикӀкӀизарулеб цо хасаб алат ккола, яги маххул цо гӀучӀ къазабула гъуба. Гьеб нижеда бихьана ниж лъаратӀере индал, жиб-жиб телефоналда къазабура цо маххул ккун буго, гьанигӀари гьаб щиб жуйин абидал, гьаб бугила антенна къуват гьабулеб жо, связь дагьаб гурони гьечӀого букӀун. Гьелда абула тавассул абун, гурищха, дов цояв телефоналде гьоркьобе связь цӀикӀкӀиялъе бугеб. Лъалареб жо бугин дижани? ГьечӀеблъидал. Гьелъ хъвалеб ккола Бугъятул Мустаршидиналда, гьеб кколила тавассулалъул навгӀалдасан. Бил мадгӀуви, дуца гъов ахӀулев чи Аллагьасде гьоркьов ккве. Доба Зайнабица, радияллагьу гӀангьаялъ, ахӀараб киниги ГӀали асхӀабасул ясалъ, цинги, я МухӀаммад абун, я жадди абун, гьединанго доба Хубайб бин ГӀадица ахӀараб киниги, я МухӀаммад абун, хадуб хъвадулеб ккола: «Ва сарфу нида илайгьи мажазун», ай дуца гъов чиясда ахӀи, хӀакъикъаталда гъов кколарила ахӀулев чи. ХӀакъикъаталда ахӀулев чи Аллагь кколила, гурищха? Дуца хъизамалде ахӀанани, ю фуланай, ФатӀимат, ГӀаишат, фуланай, фуланай, гъадару бусе, квен кье, гурищха, лъин кьейилан ахӀараб махалъ, дуца хӀакъикъаталда гъой кьулейги, цинги квен гьабулейги, кинабго къудрат гъолъие чӀунищ ахӀулеб, яги Аллагьас гъой сабаблъун гьаюн йикӀунищ ахӀулеб, кин ахӀулеб? Цониги чияс хъизан богинялъун кколев чи вугев нужер? ГьечӀевлъидал, гьедагӀан гӀантал нилъги ратиларо. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Цинги гъолъул магӀна бугила, Бугъятул Мустаршидиналда хъвалеб бу: «Я фулан, ле фулан, أتوسل بك, дица мун гьуркьу ккун нух бачулев ву, дун мунагьал гӀемерав чи вукӀиялъ, мун дир зануялда, дир хиялалъулъ, мунагьал гьечӀев ругониги дагьав вугев, гурищха? ЛъикӀав Аллагьасул лагъ вукӀиха абун, أن يقيل عثرتي, Аллагь жиндир хъущтӀел жиндаса лъеялъ гьуркьу ккулев вугилан. Хадубги хъвадулев Бугъятул Мустаршидин, نعم, уйла, ينبغي, рекъула, تنبيه العوام, гӀавамал, гӀамал халкъ кантӀизабизе, على ألفاظ تصدر منهم, гъоздасан лъугьулел рагӀабазде кантӀизабизе рекъула. ЦохӀо я фуланалъулъ гуребги чан рукӀуларел нилъер рагӀаби. ВахӀила хале, накӀкӀала чӀунила цӀад базе кӀулеб гьечӀила, как-будто лъалугел гӀадин цӀад къинлъулел жал гурищха? НакӀкӀазищ цӀад балеб, Аллагьасищ цӀад балеб? Аллагьаслъидалха. Гьодинаб жоялъулъ, ле, дир диналъул вац, гьедин абуге, гьедин абизе бегьуларо, цинги лъазда базе бале кӀулеб гьечӀо гурищха? Цингиха, балевги, базабулевги, бачӀугу тезабулевги Халикъ БетӀергьан вуго, цинги гьеб жо абугейин абун. Гьелъ нижер позиция щибин цӀеханани, цо-цо нижеда цӀехуледа релълъун гьаб шагьаралда, нижер позиция буго гьадинаб: дидаса лъайги бугел, дидаса цереги рукӀарал чанго санабаз, нижедаса варагӀги бугел, такъваги бугел, нилъ кинабго Дагъистаналъул агьлу соковыжималкаялдасан риччанани жодолъги ращалъуларел, устарзаби рукӀа, гӀалимзаби рукӀа, букӀарал рукӀа, жодолъги ращалъуларел, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаз тарихалда жо абун батидал, ниж бахӀарчилъуларо гьезда тӀад, неца работа над ошибками гьарбизе. Щегурелъидал, дол руго яслиги бихьичӀеб, лелин чӀаго вуго абун цинги доб хъурт ахӀизеги тӀамичӀел, габуни багӀараб галстукги бачӀел, хӀалал-хӀарамалда гьуркьу батӀалъиги лъарал, супермаркетаздасан кваназеги кваначӀел, Россиялда абун ками-чӀимихги къурчӀичӀел, кин гьабурабиле лъалареб, хӀалалго, бацӀцӀадго жодор магӀишатги ккун, варагӀ-такъваялда гӀелму цӀаларал гӀадамал. Дозда дун кӀалъазе кканани, дидаса ахӀмакъав чи вукӀизе бейли? Бейлия бейлариле? Цинги, гьелъ Ибну ХӀажарил рагӀи ккола жинца жиндир диваналда хъвалеб бугеб: «يا نبي الله, я Бичасул авараг, ахӀибан, يا خير البرايا, я халкъалъул лъикӀав, بجاهك, ай дур кӀудулъиялдалъун, тӀадегӀанлъиялдалъун Аллагьасда цебе бугеб». Я гьаниб ккола ахӀибай. Гьелда абула нида истигъаса абун гӀараб мацӀалъ. بجاهك гьаниб ккола тавассул, дур жагь кӀудулъиялдалъун жинца тавассул нух бачулев. أتقي, цӀуни тӀалаб гьабулев, فصل القضاء, ай къиямасеб къуялъ алъул захӀмалъиялдасан, хӀисаб-суалалдасан абун. Гьединго Бусириясул рагӀи ккола жиндир абиятазда жаниб хъвалеб: «يا أكرم الخلق, я халкъалъул хириявила». Гьанив халкъ абуна махлукъаталъул хирияв, ай авараги вижарав вуго. Халкъалъул хирияв. Гъос абулеб гьечӀелъидал, цинги гъо Аллагьлъунги ккун, цинги ахӀулеб абун, я халкъалъул, махлукъаталъул хирияв, ما لمن ألوذ به, жиндие жив кӀанцӀизе чи гьечӀила къиямасеб къуялъ, سواك, мун гурев, عند حلول الحادث, хӀадиси, къиямасеб къуялъул захӀмалъи къварилъиялда аскӀо. ХӀакъикъаталда ал-Имамул Бухариясулги хӀадис бугелъидал, къиямасеб къуялъ кин анбиял, русулал жал лъугьулел цогидал жодор умматал кӀучараллъун, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, умматалъе, цогидал умматазеги шафагӀат гьабураб заманиялъ. Хадубги хъвадулев Бусирияс, рахӀимагьуллагь: «ولن يضيق رسول الله جاهك بي», ай ХӀабибасул шафагӀатиле жиндие къварилъун кколарила. «إذ الكريم تجلى باسم منتقم», хӀакъикъаталда ТӀадегӀанав Аллагь жив загьирлъараб заманиялъила, ай жиндир ццин бахъиялдалъун. Аллагьас Цинги ццин бахъи загьир гьабураб заманаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, шафагӀат гьабулила умматалъе. Ще Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, шафагӀаталдалъун къутӀи гьабураб букӀиналъ, гурищ бугеб? Гьанже буссириясура, я акрамал халкъи, я халкъалъул хирияв, я халкъалъул, гъос абулеб гьечӀо, я аллагьзабазул Аллагьлъун вуго абулев вугевиле? ГьечӀеблъидалха, махлукъаталъул хирияв. Цин, ма лиман алузу бигьи, жиндие кӀанцӀичи гьечӀила мун гурин, щай абулев вуго хӀадисазда букӀиналъ, къиямасеб къоялъ махӀшаралда аварагас шафагӀат гьабейилан. Гурищ бугебха? ХӀадисалда хъван гьечӀеблъидал киналго Аллагьасде кӀанцӀизе руго абун, хӀадисазда хъван буго, кинавго чи вукӀизе вугила, жив цинги жиндирго напсгицин бихьулареб куцалъ. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бицулеб буго аварагасда, цӀехолеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, кинабниги халкъ гӀицӀго бахъила махӀшаралдейин абидал, ай, цинги бихьинал цӀуял батӀалъи гьечӀого. Бичасул аварагила, цинги цоцахъ балагьи жо букӀуларищила гъозул дуниялалъул рукъ гӀадинан. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб къуялъ, ай, гьелъул ургъел букӀуларин абун. Гурищха? Же гьеб къо буго хӀакъикъаталда анбиял-русулазда жодор уммат кӀучараб къо. Цинги аварагас шафагӀат гьабизе бугеб, хӀадисазда шафагӀатилан хъван бугеб, цогидаб бугеб, лъидеха тӀукӀа кӀанцӀил? Лъиде кӀанцӀил? Гьелъ инсан лъугьине бегьуларо, хӀамилачӀ гӀадин цо жоги ккун, цо жо жваргъезабизе, киналдаго нахъ гӀунтӀизе ккола. НахӀвиялъул рахъ букӀа, лугъавиял рахъ букӀа, хӀадисалъул рахъ букӀа, чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабаз абулел рахъ букӀа, цинги балагьун бусе гъос гъуба гьоркьусан хӀукму. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединго гӀарабазул шагӀирасул рагӀи: «Я Расулаллагьи, я хайра куллил анбия». Абги цо замания проблемалъун букӀана Дагъистаналда хехго цее бахъул. Нилъеда гӀараб мацӀ бичӀчӀичӀогойин абун, гӀелму лъачӀогойин абун, гӀарабазул шугӀаразда бугеб гӀайиб щиб бугеб? Ниж Дамаскала цӀалулел замания тӀоцере ФатхӀул Ислам абулеб институталда цӀалулел рукӀана. Доба нижее гӀараб мацӀалъул адабалъул дарсал кьулан, ай, цинги стихабазул дарсал кьулан, цинги МухӀаммад СалихӀ Фарфурил васас кьулан, цинги шейх Шигьаб абун. Гьанже нижеда цадахъ цӀалулев, гьанжего-гьанже гъуве цӀализе лъугьарав цо молодой лъугьулан, кинавго лъалев гьавизе. Кинавго лъалев гьавизе. Цогидал учительзабаз гъов тулан, гьанже гъов Шигьаб вукӀана туларев чи, тӀаппамусун рагӀи абулев чи. Гъосул дарсидаги лъугьана гъов гъолго маневраби гьаризе. Учитель абуна гъос, гьев дуца абулев шагӀирила, поэт, гьевила гӀарабазул шугӀаразда гьоркьов лъаларев чи вугин абун. Гьанже гьав факъир цо щибго лъаларевин абуниги гьев ккулев, вуцӀцӀун чӀечӀого. Гъос асда абуна цӀакъа рагӀи учителас: «Ва гьува гъайру магӀруф, гьев лъаларев вугила гӀиндака, дуда аскӀов, ва гӀинда амсалика, дуда релълъараздаги аскӀовин абун». Гурищха? «Ва гьува гъайру магӀруф». Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гӀараб мацӀ ккола кутакаласан красноречие бугеб мацӀ. Гьеб гьечӀо магӀарул мацӀ гӀадин къвер-къвакъвадан абун, цинги къи-къи-къи-къиялдасан бакӀарараб мацӀ. Гьеб ккола Къуръан жиндалъун речӀчӀараб мацӀ. Гьелъ нилъ лъугьине бегьуларо, цинги цо кӀиго гӀараб рагӀиги лъазабун, нилъер магӀарул мацӀалда гъоб гӀараб мацӀ къвакъвадизабизе лъугьине бегьилищха? Бегьуларелъидал. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀи, нижеца щай гьаб байт цӀалулеб, щай гурелъидал, 90-й годах гьалда тӀад гӀемераб дагӀба-къец букӀула. Гьалда дагӀба гьабизе бакӀго гьечӀо гьалда тӀад. Щибго бакӀ гьечӀо гьалда тӀад. Щибго бакӀ. Я Расулаллагь, я Бичасул аварагила. Нилъеца бицана цебехун: я МухӀаммад, я МухӀаммад, Сафвату Сафватала, Ибну Жавзияс, Ибну Касирица, жиги-жуги Ибнул Къаййимица, я гӀибадаллагьи, агӀинуни абулеб хӀадисалда гӀамал гьабунин, Ибнул Къаййим Жавзияс рехсулеб бугеб, Нававияс Азкаразда рехсулеб бугеб, Цинги: «Я Расулаллагь, я Бичасул авараг, я хайра куллил анбия», кинаниги анбиязул лъикӀав, гьечӀогойищ вуго авараг вуголъидалха. Гьанже: «Наджина мин гьавия», дуца ниж хвасар гьарейила, гурищха, къиямасеб къоялъул захӀмалъалабасан. Къиямасеб къоялъул захӀмалъалабасан хвасар гьариги, СахӀихӀ Бухариял жани хӀадис вуго, къиямасеб къоялъ уммат аварагас хвасар гьабулеб шафагӀатги абун, гурищ вугеб? Гьединанго живго аварагасе гуреб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул умматалъул шугьадаал рукӀа, гӀуламаал рукӀа, цо-цогидал рукӀа, гъозиеги шафагӀаталъе муцӀа рагьун букӀи, Муслимица бицулеб халатаб хӀадис буго, къварагӀарав чи балайзе. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъесев ШархӀул Мафрузалдаги шафагӀаталъул бакӀалда рехсулеб буго, гӀатӀид гьабун, баян гьабун. Я закиял мансиби, я жиндир даража тӀадегӀанав бацӀцӀадав Бичасул аварагинав. Гьаниса щибго данде кколареб жо бугебиле? Я. ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Имам АхӀмадица бицулеб хӀадис: «Иза кунта лабудда саилан», чара гьечӀого гьаризе кколевлъун мун ватани, «фасъали салихӀин», лъикӀал чагӀазда гьаре. Цо-цояс абизе бегьила, имам АхӀмадица бицараб буго хӀадис, Абу Давудица ва Насаияс, амма санадалъул загӀиплъи буго. БитӀараб санадалъул загӀиплъи бугониги, имам АхӀмадица гьеб ширкалде улеб жо букӀарани хъвазе бегьулаани Муснадалда жаниб? Суал буго дирги, ответный суал. Бегьулаани хъвазе? Куфруялде улеб жо кӀудияв имамас тӀухьуда жаниб хъвазе бегьулаани? Бегьулароан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. «Иза саалта фасъалиллагь», битӀараб дуца гьарулеб Аллагьасда гьаре, битӀараб дицаги Аллагьасда гьарула. Аллагьасда гьарула. Амма нилъеца Аллагьасда гьарулеб маха бетӀанла гьал лъикӀалдул лагъзадере гӀоло мун гурхӀайин абизе, я МухӀаммад дин абизе бегьунгутӀи буги, букӀарани гъол гӀалимзабаз шейхал тӀухьуда хъвараб букӀар. Гьеб буго. Гьединго сахӀихӀаб хӀадис бугелъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сахӀабияс абулеб, дуца жинда гьарейин абунги абулеб бугелъидал. Гурищ, сахӀабияс щибил абулеб бугеб, жинца гьавда гьаруйила мурафакъатака фил жанна, алжаналъув мунгун цадахъ вукӀизе. Аварагас инкар кквечӀеблъидал. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца жиндиялъе кумек гьабейила бикасрати сужуд, сужда гӀемер гьабиялдалъ. Кумек гьабейинан. Валлагь, дихъ ихтиярги гьечӀоха, вац, гьел жалги дида гьаруге, мун куфралдеги ана, цӀиясан шагьадатги битӀе, никахӀги таждид гьабе, вери, вери, гьеб жо абуни? АбичӀелъидал. Гьеб нилъеда, вацал, гьаниб бичӀчӀизе кколеб жо. ХӀакъикъаталда жакъа къуялъ бугеб унти буго, унти буго диналъулъ общий куцалъ бичӀчӀи нилъее щунгутӀи. БатӀалъ гьечӀо кинабниги рахъ бусаниги. Гьанив вахун гьав цого ватула имамзабазул тӀехь цӀалулев, мухъидасан дубехун гьанибехун факъирасда бетӀамун бажаруларо. Дов цо машина бачиялъ лъаларев чи вукӀула, цинги ха, гьадигамун чӀун рулги ккун. Гурищха, напряженный куцалъ. Довасанго бихьула дов машина бачулев чи, дов агьлу гьечӀевлъи гури вугевха. Гьанисан гьав цояв вукӀине гьадин ккун вугевха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола Къуръан, хӀадис, цинги имамзабаз баян гьабун гуро нилъеда гъо бичӀчӀуларелъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Имамзабиги гьел лъимал гьечӀеблъи, лъай гьечӀел чиял гьечӀеблъи, Аллагьас жодор макъам-даража тӀадегӀан гьабеги, нилъее гьеб кинабго баян гьабун кьураб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел чӀвалеб махалъ Хубайб бин ГӀадица абурал рагӀабасан ккола, цинги чӀвалеб махалъ, я МухӀаммад абун ахӀизан цебе, ва ласту бимубдин лил гӀадуви тахашшугӀан. Жив гьечӀила жинца жиндир тушманасе хӀели загьир гьабулевлъун. Ва ла жазагӀан, чӀва-чӀвадиги, вала дун чӀвалев абун, инни илаллагьи маржигӀи, кида бугониги жиндир вусси Аллагьасде бугинан, кида вугониги чи хвезе ккола, гьанив чи тулар. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьанив чи туларо. Гьебила, 85-абилеб сон, 86-абилеб сон нуж Хасавюрталда рукӀараб заман. Гьелдаса нахъе чан чидай хвечӀо гьанив? Чан чидай хвечӀо? ГӀемерал чи хвана гьанив. Гьеласа хадуб 42 сон бан русулъе щварав ГӀали-хӀажиясда 30 гӀадинасеб сонги къватӀиб бан, Бащдаб абуниги КӀикӀуни русул хун батана. Бащдаб абуниги. Гьанир чи толаро, хвезе нилъее бокьун гьечӀо. Деги цеве цеван бокьилищха? Гурищха, доб бокьизе ккан, доб рахъ лъикӀ бихьизе кколелъидал. Кинасего гьанив вукӀизе бокьун буго. Кинасего гьанив вукӀизе, гъобги нилъер иманалъул загӀиплъи буго. Амма гьанир рукӀизе бокьунам гьанив чи толаро. Гьанив гӀадан чи толаро. Эбила 50-лъе щвезе вуго Новый годалъ, 60, 70-лъе щвелищ, щвеларищ. Прощай, Хасавюртги КӀикӀвин, гурищха? Гьанив толаро. Гьел куматани, гъо, хъахӀа мегеж, чӀегӀераб хиялги гьабун, ва аб хъахӀлъулеб гьечӀогин вукӀиялъ, цо мадугьалса цӀехе цо аб кин бугищеле? Гури? Мадугьалса цӀехе. Яги цо гӀолохъан маха бахъараб сураталъухъ бале, цинги доб сураталда бихьула кире нилъ щун ругел абухъ. Гьаб нилъер рукъ гуро гьаб бугех. Гьаб буго временный посёлок. Временный посёлок. Гьаниса инчӀого рес букӀулар. Эбелалъул угьри рачӀана цо стоянка, эбелалъул угьрис гьани рачӀана кӀиабилеб стоянка, гьаниса барзахале ана лъабабилеб стоянка, барзахаласа махӀшаралде рахъана ункъабилеб стоянка, махӀшаралда цинги лъикӀал квешал ратӀаги гьарун Аллагьас нилъ киналго лъикӀ абулел рукъалде гьареги, цинги ула нилъ, цинги вечный нилъ нахъе хутӀулел, цинги рукӀулеб рукъурех. Гьеб бакӀалде щвезегӀан нилъ руго, цинги инер, инер, инер рукӀулел чи. Гьеб нилъеда лъазе ккола, бокьаниги, бокьичӀони. Нилъерго гӀулел лъималазул хал гьабе. Цинги гьединанго хулезул хал гьабе, гӀибрат гӀемераб. Гьеб мехалъ чияс хӀалтӀи гьабула. Гъоб хӀалтӀиги гьабичӀого, вега вахъунги вукӀун, анищаз хурзалги рекьун. Нилъ аварагасул уммат, цӀакъал, лъикӀал, нилъ гӀанчи гьечӀо. Гьединаб жоялда абула вехе вилълъайилан, гурищха? Вехе вилълъайин абула гьединаб жоялда. Нилъ лъикӀалги цӀакъалги рукӀула, нилъеца лъикӀабги гьабурама, цӀакъабги гьабурамах. Уммат ккула, аварагас уммат, лъикӀаб ракьалъул мисалалда бугеб уммат, доб ракь лъикӀаб букӀун щиб бугеб, нилъеца доб лъалъалебги гьечӀони, чӀаралебги гьечӀунани, лъикӀаб тӀад чӀулебги гьечӀунани, хъулухъги гьабулеб гьечӀони, ракьалъ щиб кьезе бугеб? Эбила магӀарухъ ругел хурзабаз нилъее щиб кьулеб бугеб, нилъер умумуз тӀубараб Дагъистан жиндалъун хьихьун букӀараб? Щиб кьезе бугеб? Доба гьаниса бачӀараб ханжу кколеги нилъ руха, каждый второйасе аллергияги балеб бугеб гьуркьуре журарал химикатаз. Гури бугеб? Гьуркьуре журарал химикатазги унтаби ккезарулеб. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалел руго рагӀаби: «ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها», дур хьул бугила хвасарлъиялъе, хвасарлъиялде. «ولم تسلك مسالكها», дуца гьелъул, хвасарлъиялъул нухалги кквечӀого, гьелдеги лъугьинчӀого, «إن السفينة لا تجري على اليابس», гама бакъвараб бакӀалда тӀад лъедуларила. Гама лъедезе кканиги лъим къварагӀиларищха? Хвасарлъи бугила гама, доб хвасарлъи тӀад хьвадизе дур гӀамал кибила бугеб? ГӀамалги букӀине ккеларищ нилъер? Кколелъидал. Нилъеца гӀемер бачулеб жо буго, хасго мавлид моцӀалъ: «المرء مع من أحب، المرء مع من أحب», вукьарав чи вукьарав чигун цадахъ, вукьарав чи вукьарав чигун цадахъин аб. ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев вуго, ХӀасанул Басарияс абуланила, цинги, «المرء مع من أحب» ялъ гӀей гьабулеб букӀарани, дол насраниязеги ягьудиязеги гӀей гьабилани, дозги дагӀба балин жодое ГӀиса гӀалайгьиссаламги Муса гӀалайгьиссаламги вукьулин, доз абурабги гьабичӀого, доз малъарабги гьабичӀого. Гурищха? Дол рукьулин абун, дол хвасарлъули? Хвасарлъуларелъидал. ХӀадисазда жанибги букӀула, Къуръаналда жанибги бу таргъиб, таргьибилан жо. Таргъиб ккола хьул лъеялъе ругел жал. Гъодинанго бу параллельно таргьибги, хӀинкъиялъе ругелги. Нилъер самолет ву кидаго таргъибала. Вукьарав чигун цадахъ, цо салат битӀай 100 хӀурул гӀин, цо зикру бачани алжаналъул хӀурал, гьа, цо гӀелин дие жакъа бачараб, щуго хӀур щвани дие вегун чӀана, гури? Я, лъикӀечӀи? ГьечӀеблъидалха. Гъолаго цадахъ таргьибги щай лъалареб? Гъоб таргьиб хӀинкъи кьеги, самолет буржизе ккани, самолет буржизе ккула, кӀиябго кваркьида гури буржизе ккулеб. Гьедин гурани, алжаналъул руххел бицарав Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху хӀинкъичӀого чӀелан, «Ал-маръу магӀа ман ахӀабба», гъозе гӀадин авараг вукӀулев чи вукӀаруи? ВукӀичӀевлъидалха. Гъозе гӀадин авараг вукӀулев чи вукӀичӀо. Гьел ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб бу, рахӀимагьуллагьас, чанги чи вугила Абу Бакар асхӀаб вукӀулин дагӀба балев, къиямасеб къоялъ гъов жиндир дагӀбадула вукӀизе вугев. Чанги чи вугила ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху вукӀулин дагӀба балев, амма къиямасеб къоялъ гъов дагӀбадула вукӀизе вугев. Чанги чи вуго ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанху вукӀулин дагӀба балев, гъов жиндир дагӀбадула вукӀизе вугев. Гьединго ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀанху вукӀулин дагӀба балев, гъов жиндир дагӀбадула вукӀизе вуго. Гьединго ал-Имаму ШафигӀи вукӀулин дагӀба балев, амма ШафигӀи гъосул дагӀбадула вукӀизе вугев. Ал-Имаму ШафигӀияс абиларищ: «Дунъя батанщинаб гъин баччана неца цогидал имамзабигун цадахъ нужее Къуръан хӀадис баян гьабиялъе, неца щиб хелда гӀамал гьабураб? Кверал рукарунищ ниж рукӀарал нужее азгьар, машгьур, асахӀ, сахӀихӀал абун истилахӀал лъезе?» Абизе гьечӀищ нилъеда? Бугелъидал, хӀадис бакӀарарал имамзабаз абизе буго, 14000 километра жив хӀатӀида гӀицӀго хьвадарав щив абизе ал-Имамул Бухари вахъизе вуго. Ва цогидал имамзаби хӀадис гӀелмуялъул цинги чанго батӀа-батӀияб истилахӀ жодоца гӀуцӀарал, мусталахӀул хӀадисги цогидабги гъоз цӀехезе буго нилъеда. Тасаввуфалъул имамзабаз абизе буго, тасаввуфалъул имамзабаз, нижеца нужеда гӀибадат гьабизе малъана, амма нуж кидаго гьайтӀ-гьайтӀин рукӀана гурищха? Абизе бугури нилъеда. Нужеда асхӀабзабийищ гьедин йихьарал, имамзабийищ гьедин йихьарал, тӀукӀа чӀечӀо къалалги русун дуфал кӀутӀули, абизе гьечӀи, киб буго нужер игӀтикафалда чӀей? Киб буго нужер радакье рахъи? Киб буго нужер Аллагьасда цебе хӀели? Киб буго нужер варагӀ-такъва? Ниж дудусан уржана, цо вали ана, цо вали вачӀана, дос щивлего цӀурахинкӀазулха цинги чурпа гьабуна, караматал гурице къварагӀун букӀара, гӀамал гьабизе къварагӀун букӀан, абизе гьечӀи доз нилъеда. Бугелъидалха. Хехго цо пуланаб бакӀалде щванани, караматазул бициялъул. Аниса дуве вуржана, дуваса гъуве вуржана. Гьел щиб кьелеб? ХӀинчӀги бужула аниса дуве, дуваса гъуве, гьеб тӀарикъал тӀухьдузда жинда жани хъвалев вугев жо. Гьелъ гӀамал гьаби, истикъама, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьаби, киб гьеб бугойилан цӀехани щиб бихьизабил? Гурищха, щиб бихьизабил? Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги бищунго кӀудияб унти ккола жагьил чи, унтарав чи, хвезе хъине вугев, гьеб мехалъги ягъав тухтерас малъарабги гьабулареб, букьа-букьаравги кваналев, кагътида хъваралъухъги гӀенеккуларев, цӀалуларев, бицарабги бичӀчӀуларев, жиндиего букьарабгун гьабизеги гьабуларев. Гъов чи хвасарлъулев унтуаса? Хвасарлъуларелъидалха. Нилъее авалал къарнаби ру мисалалъ. Авалал къарнабих. Гъозда нахърилълъунго нилъее жуги букӀулар. ХӀакъикъаталда нилъеца дин цо концерталде сверизабун буго. Чи хвараб бакӀалда 1000 батӀияб къебелъ. Бетин бугеб бакӀал 1000 батӀияб къебелъ. Вас гьавураб бакӀалда 1000 батӀияб къебелъ. Кибе щваниги 1000 батӀияб къебелъ. Цинги щив гьавуниги къебелъ, гӀубудият лагълъи букӀиз ккеларищ, ккеларили букӀиз. Чанги авлуго вас гьавураб маха вас чурула гӀурагӀалиги рилълъун гьекъезеги гьекъон, хадудубехун цо херал чиги ахӀун мавлидги гьавулев. КӀихъан хунги ччунгих. КъалъизегӀан партиялда вукӀун, къалъуаса хадув машгиталда вукӀун. Гурищха? Гьедин бевли, вацал. Нижелъал магӀарухъ цо вас чурулев абун вугев маха вас гӀуруца арох. Гьекъезеги къун вугев чалкин хвасаравил. Гьавуларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьабулеб жоялъулъ магӀнаги гӀинги букӀиз ккол. Гьеб кинабго цебе лъураб маха нилъеда бичӀчӀула, нилъер жагьил. Жагьиллъих. Дагъистаналда жагьлу бугищин абуни габуни бахун буго. Габуни бахунха. ЛагӀилеб хӀал буго жагьиллъиялъ. Ще? Щегурелъидал коммунистаз гӀезарул рукӀун, дин биччараб махалъ мадрасабазе килщаз рикӀкӀизе гуни чи рачӀуларого рукӀун, дол рачӀаразеги гӀадлу нилъер гӀечӀого букӀун, тарбия букӀизе кколеб куца кьезе ихласги дагьаб букӀун, ихласги дагьаб букӀун. ТӀуцернисилалдаса щвараб махалъ нецц абураб кӀалъай букӀана, дун лъаралъиялда вугеб махалъ, нецц гьаб Хасавюрталъул мисалги бачун, гьаб Хасавюрталда цо мадраса гьабизе букӀани, киналго къази-къан. Цо гьабизе, кинасда вачӀун гъува хӀалтӀен къварагӀарав чи. Дицаги рагьизе буго, гьанже цо Шайкибек щварама цоги отдельно цо жо гури. Жив чияс ишал колхоза рагьил, уйва? Я. Цо рекъон бегьулареби, гьаб Москваги гуро хав Хасавюрт вугеб. Сочиялда абулеб буго гӀамик дерида, гӀемерал гӀамик рукӀун дура хӀалтӀулел. Что это аймаки город, что ли, илан? Гурищха? Я. Что это аймаки город, что ли, илавлюх? Русуха. Русуго дуба хӀалтӀулев мадаза Дагъистаналда город бугин гӀамикилан ккун. Нижер районалда бугеб русу бугеб, лъабабили кӀудияб рикӀкӀизе бегьул, яги ункъабили кӀудияб. Гьедин жуго цел ихлас букӀизе ккола, варагӀ букӀизе ккола, такъва букӀизе ккола, гьебда букӀизе ккола. Гьеб махалъги гъол мадрасабазе азаридеги рикьун нилъер ритӀул рукӀана кинал, эбел-инсуда куцезе кӀвечӀевщинав чи. БичӀчӀи гьечӀевщинав чи, рес гьечӀевщинас, бичӀчӀи буго, рес буго гъуваса вехелъун, нижеда гъов лъаларищха, нижги лъаврадаса кьуй рукӀарал чи. Гьаб Аллагьасул диналъе иш къварагӀун буго, хъутур баращинав жо къварагӀун бугебиле? Я, беталъе хъулбу дуца кьараяб, кьараябха, ихтилат кепалъе, къурбаналъе хъулбу хъирис бара. Как будто Аллагьас хъирис баращинав жо бакӀалъуго гӀадин махӀшаралъул къоялъ гури. Гьединищ хъваму тӀухьуда жан хъвамугебиле? Щибиланха хъвамугеб? Къурбаналъе кьараяб хъвайилан хъваму. Бугури хъван. Гьедин жо, нилъеца кӀодо гьабичӀони дин, диналъ нилъ кӀодо гьарулар. «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь». Нуеца дин ккунани, гуриша, Аллагьасе кумекин, Аллагь нилъе кумек гьале хӀажатав чи гуруга. Ай, нуеца дин ккунани, диналъе хъулухъ гьабунани, Аллагьас нужееги кумек гьабила. Гурищха, дин ккула нилъее бугеб правила дорожного движения. Правила дорожного движения. Мекъи-мекъи машинаги бачун, цебе ккухъе дудудизе гъобги гьабун, нилъее къварагӀуму салафу салихӀуназ гӀадин пихъил ахал рукӀис. Гьел пихъил ахал нилъеда рихьулар. Гьелъуана Дагъистаналда насвайги, гьелъуана Дагъистаналда анашаги, гьелъуана Дагъистаналда давай поженимсяги, гьелъуана Дагъистан цуй-цуйдабги хвечӀо хутӀан жиги-жи квеш-квешабги бихьизе бу, гьаб куцалъ нилъ ругунаниха. Нилъ ругуна. Диналъ нилъ ургъел гьечӀеблъидал. Мисалалъ босани, Хасавюрталда чан мадраса батани, нуеца халабе, гьал мадрасабахъ ругещинал къватӀиса рачӀаращинал лъимал магӀарухъе ритӀил. Чан чи хутӀизуг ва жанив Хасавюрт районалъул? Суал буго нужее. Гъол мадрасаби къазе кколагъуха. Нуеца халабе, школаби халабуни, чан школа бугеб Хасавюрт районалъ жан? Жиб-жиб школада чан-чан чи вуго азарла хаду-хаду. ГьечӀеви? Вугевлъидалха. Нецца абуларо гьаб чияв лъазабугейин абун. Аштоги лъазабе, жугуги лъазаве, тем более, цӀикӀкӀун. Жугугиха. Жугуги лъазаве. Дунго лъазавучӀин дие аштуаялъ щиб кьезаве, кьез жугивиле? Дунго лъазавулев чӀуйца гьаб хан лъазавулев щиб хан дие абугуилан? Гурищ? Щиб гъолъ дие кьел? Гьанже нуеца халабе чан чи хутӀизе вуго ва жанив. Цинги гьединаб кӀвар нилъеца диналда тӀаде кьун, нилъе къварагӀун буго насвайги лъугӀизе, наркоманияги лъугӀизе, давай поженимги лъугӀизе. Давай поженим букӀизе жиб-жиб къуйлха, бичӀчӀан щведа. Жиб-жиб къуйл букӀизе вугъав, ще гъолъие дару ккула дин. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда бачулеб мисал бу цӀакъаб мисал. Дин гьеб бугила квен, чара гьечӀев чияс куне ккулеб. Тухтезабаз абула, дур гемоглобин гӀодобе ккун бугила. Гурищха? Щибила куне ккулеб? БагӀараб гьан куне ккулила, гемоглобин бурхизеха. Сахлъи цӀунизе. Гьеб букӀула нилъер хал абулев, анализазухъ баларма. Диналда жаниб дин ккула чиясе квен, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев вугеб. магӀнавияб гемоглобин борхизабулеб жо дин. Дуниял хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс, гьеб бугила дару, хӀажат ккун чияс хӀалтӀизабулев, анальгин, тетрациклин гӀадинан, гьедин хӀалтӀизабулев жо. Нилъеца гӀакс гьабуна. Гурищха? ХӀажат бихьун хӀалтӀизабулев дару, квен гӀадинан, дуниялха. Гъадару цӀун-цӀун куне лъугьана, жиб-жиб къуйл куне ккуле гъиза, квен, дару гӀадинан. Гьуркьу-гьуркьу машгиталиги вачӀана, гӀидалъул какалдеги вачӀана, ассаламу гӀалайкум, гӀалайкум ассалам, цо суналъ ккуна, Рамазан моцӀа кӀал цо суналъ кквечӀо, сапаралъ арамаха щуябго данде бусун бана, гьеце цогидал гьаруна, гурищха? Халтура кьабуна, гьанже къварагӀун нилъер обществоялда жаниса аллергия тӀайзе. Насвай тӀайзе, наркомания тӀайзе, цоги-цогидаб чуруклъи тӀайзе, къварагӀичӀищин тӀайзе. ЛъугӀулеб жо? ЛъугӀулия, лъугӀулари? ЛъугӀулар, вацал. Къуйдаса къуйде цӀикӀкӀизе буго гьеб. Къуйдаса къуйде квешабгуни заманги бачӀизе гьечӀо. Ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда хъвавухъе, ахир замане жиб-жиб бачӀулеб къарну букӀуйла цуялдаса цуяб квешаб, цуялдаса цуяб квешаб. Цуялдаса цуяб квешаб. Гъуркьараб векалъул ахир букӀана 90-е санаби, нижее МухӀаммад Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, дарс цӀалулеб заман. Дос домахалъ абуна жинда гьаб век гьан бусурбабазде инжитлъи рещтӀараб, гӀудубигӀанлъи рещтӀараб век лъаларинаб. Дос давун букӀарани, цо дамаха чӀа хадусеб бачӀулелъул авал цӀакъго цӀакъ букӀизе бугин абун. Гурищха, мунги кьвагьизавизе вугин 51 чигун цадахъ машгитала жанив, цоги-цоги фитнабиги рукӀизе ругин, щивиланде абилан. Гьелъ нилъее къварани, Дагъистаналъул агьлуялъе нилъ балагьаздаса цӀунизе Аллагь лъазе ккола. Аллагь лъалареб къавмалда тӀаде Аллагьас батӀа-батӀиял балагьал тӀамула. Намрузида тӀаде тӀамуна, ФиргӀавнида тӀаде тӀамуна, цуги-цуз тӀаде тӀамуна, гъуркьараб векалда тӀаде тӀамуна, цӀарал батӀа-батӀиял руго унтабазул рукӀула гӀадинан. Амма балагь абулеб цо букӀинарищха, гурищ бугеб? «إذا عصاني من يعرفني أسلط عليه من لا يعرفني». ХӀадисул къудсалда бугеб, киниги жив лъалев жиндие гӀасилъарама, лъаларев тӀаде тӀамулинаб. Лъаларев. Цинги дов Аллагьас тӀаде тӀамурав чиясда хьамулел рукӀичӀого, нилъерго мунагьазде хьамулел рукӀилъи гьечӀищ нилъе? Кида лъизегӀан вукӀине дов чи какулев? Цо вехьасул гьве какулев цо къасе-къад чӀечӀого, гурищха? Дов вехьасде ганчӀалги ран, досул гьедул рачӀги цӀан, долъ хӀанчӀарама. Ле, доб гьвеги какичӀого, дов вехьасулгун лъикӀаб отношениеги гӀуцӀун досда абе, ле, МухӀаммад, гьаб дур кӀудияб къавул гьеда. Гурищха, атасин абейинаб, чӀула гуридаб, чӀелариле. Доб абизеги нилъее букӀуни, цуяв вачӀула авила вор закон вугин абун, цуяв вачӀула авила крутой вугин абун, цуяв вачӀула ав кинабниги хагьа финансазда тӀад вугин абун. Цониги вачӀуларо вихьизавиз гьав Аллагьасул лагъ вуго, гурищха, цинги Аллагьасда цеве хӀелулев, гӀудулев, цинги хӀажатав, гӀабдун факъир абун чи вачӀули? ВачӀулар. Гьеб махалъ, гӀабдул факъирал гьечӀеб махалъ, цинги бугъбузаде Аллагьас бугъа тӀамичӀого букӀулеби? БукӀуларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьанже нилъ рилълъулел руго цоги темаялде. Ижлау Бани Надир, Бани Надир абулеб Мадинаялда аскӀоб букӀараб ягьудиязул къабила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, къватӀибе къотӀи. Цинги щиб гъолъие ккараб сабаб? Нилъеда лъазе ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Мадинаялде вачӀарабго лъурал къаванинал, къанунал рукӀин, закон букӀин. Гьеб законалъул цониги бакӀалда гьечӀо, цониги диянаталда зулму гьаби хъван. Жиб-жиб диналъул гӀадамазе бу хӀуррият жодорго жо гьабуй рукӀиз. Нилъеца нужее цӀалун ана. Ад-дустур, ал-къанун. Гурищха? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Бани Надирал гуччизари ккола гъоз жодоцаго гьабураб хиянат. Цо чи вуго дунго цадахъ гьанив КъутӀикъаялда, берцинаб куцалъ, хӀурматгун, адабгун, байбихьана гъос дун чӀвазеги, дун гьалаклъизеги жо абизе. Дица хутӀараб аскӀове цӀали? ЦӀаларевлъидалха, щив абулев, рикӀкӀад авула. Щегурелъидал гъос кӀиабизеги хӀанчӀичӀого букӀис. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Цинги гьел гуччизари жиб букӀарабу РабигӀул аввал муцӀрул, гьижрияб 4 сон ун хадуб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабун 4 сон ун хадуб. Ибну СагӀд абун бергьарав гӀалимчияс жиндир тӀабакъатазда рехсулеб ккола, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вахъанила субута къоялъ. Жинца Къуба абулеб машгиталда какги бан, жинда цадахъ цо 20 асхӀабзабазулги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив ула Бани Надир абулеб къабилаялъухъе. Бани Надир абулеб къабилаялъухъе. Цадахъ гъосда рукӀула цо 20 мугьажируназулги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, цо 20 ансаразулги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолгун кӀалъала фидиятил килабияйни, дов кӀиго килабияб къабилаялъул кӀиго чӀварав чиясул дияталъе кумек гьабейин абун. ГӀамр ибн Умайят ад-Дамарияс жив кӀиявго чӀварав. Ай, доб Биърул МагӀунаталъул къуя жив нахъ, явму РажигӀ, Биърул МагӀунаталъул къуялъ нахъ вуссулаго, цинги Къурайшаз жив чӀвазеги чӀвачӀого, гъозухъе щвезеги щвечӀого, нухда ватарав кӀиго чи чӀван вукӀаралъидал гъос гъозул чийилан ккун. Гъо кӀиявго чи вукӀула, цинги Килаб абулеб къабилаялдасан кӀигояв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къутӀиги кьун ритӀарал чи. Балагь, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кин гъол чагӀазул дият кьулев бугеб, жал бусурбана гьечӀого рукӀун ругеб хӀалалъ къутӀи цӀунун. Жакъа къуялъ нилъеда бихьула, капурчиясе къутӀи кин нилъеца цӀунулеб, бусурбанчияс бусурбанчиясе къутӀи цӀунулареб мах. КъутӀи кьураб къутӀи цӀунулареб мах. Цинги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, гьединго байна Надири къабилаялда гьоркьобги ва байна Бани ГӀамралда гьоркьобгила, гьеб кӀиябго цин къабилаялда гьоркьобги гӀакъдги хӀилфги букӀанила, ай союзничествоги къутӀиги. Гьеб бу Ибн ИсхӀакъицаги, Ибн ИсхӀакъ гуресги бицулеб бугеб. Гъоз абулеб буцинги: «НафгӀалу я Абал Къасим». Гъол ягьудияз абулев Бани Надираз: «Нижецеб гьабизе бугила, Абал Къасим, ма ахӀбабта, дуе букьараб жо». Балай гъозул кӀалзул тамахлъиги хӀеренлъиги, амма нахъасан хӀанчӀизе бугевха. «Ва хала багӀдун би багӀдин ва гьамму бил гъадр». Гьанже гъозул цуял гъоб къукъаялдаса рикӀкӀалъула ула. Гъоз къасдлъула щиб гьабизе? РекӀ гьабизе. Ай, аварагасда тӀаде гамачӀги рехун, авараг хвезавизе чӀвазейин абун. ГӀамр ибн ЖахӀаш ан-Надарияс абулеб бу: «Ана асгӀаду гӀалал байт», жив тӀохде тӀаде вахилила, жинца гъосда тӀадегийила гамачӀ рехилин абула гъос. Авараг вукӀула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезул рукъзабасан цо рукъалъул къадаракьанда жив эхетун. Цинги Ибну СагӀдица рехсулеб ккола, Салам ибн Мушкимица абунила, ва гьува мин ягьуди Бани Надиразул къабилаялдасан гъовги вукӀун, ла тафгӀалу, нужеца гьеб жо гьабуген абулев гъос Саламин абун гъосха. Валлагьи, ла юхбаранна бима гьаммамтум бигьи, гьесда бицулила, ай Аллагьасул рахъалдаса нужеца къасд гьабураб жо. Цинги, гьебила нужеца кьураб гьесие къутӀи хвезабиги кколила гьабуген абула гъос гъозда. Цинги аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, хабар бачӀула, вахӀиялъул рахъалдасан Жибрил гӀалайгьиссалам вачӀула, гъос къасд гьабураб жо аварагасда бицун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Авараг цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хехго тӀадеги вахъун жив улев ва, ай, гъозда аскӀусан жив ула Мадинаялехун. АсхӀабзабиги гъосда хадурго рачӀула. АсхӀабзабаз абула аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Къумта ва лам нашгӀур», мун вахъун и жодода лъачӀила, Бичасул аварагин абун. Аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Гьамматил ягьуд бил гъадр», ягьудияз къасд гьабунила рекӀ гьабизе, жиндаги Аллагьас бицанила гьелдалъун живги вахъунанин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъазухъе чи витӀулев Бани Надиразухъе, нуж жив вугеб шагьаралдаса къватӀирахъейин абун. нуеца къасд гьабун букӀараб рекӀкӀалъе гӀолойин абун. Жинца нужее 10 къуги цӀалеб бугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъозда 10 къу. 10 къуялдасан жинда нужер гьеб бакӀалда чи вихьани, ай гьесул гарбида кьабизе бугин абун. Гъол лъугьула гьанже къватӀир рахъизе, цинги хӀадуризе лъугьула гъол. Киниги ГӀабдулла бни Убай бни Салулица гъозухъе чи витӀула. ГӀабдулла бни Убай бни Салул ккула раисул мунафикъин, мунафикъзабазул бетӀерлъун вукӀарав. Жинца гӀемер питнаги абурав, кигӀан гӀемераб питна абуниги, ГӀайшатиде, радияллагьу гӀангьаялде, ругьу баялъулъги цин жив гӀахьаллъизеги гӀахьаллъарав, амма сихӀилав убурав вукӀиналъ, гурищха, жинда тагӀзир кьабизеги щвечӀев, сихӀилав убурав вукӀиялъ. Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъов кафурав вичӀо. Гъов кафурав вичӀо. Гъосул къиса нилъее хадуб бачӀизе бу, гъосул васас жинцаго аварагасда аби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ГӀабдуллагь гъосдаги цӀар, жинда рагӀанила, жиндир эмен чӀвазе абун дуца хӀукму къутӀун бугин, чияца гьев чӀвазе тугейила, жиндихъе кьейила чӀвазе. Досда ГӀайшатиде, радияллагьу гӀангьаялде, ругьу бан букӀиналъ, ай додин хабар тӀибитӀун букӀун. Жив хӀинкъун вугила дуца цоги сахӀабиясда гъов чӀвайинги абун. Дос гъов чӀванани, гъов сахӀабиясдехун жиндир квеша бербалагьи букӀинин, жив гӀадин исул адаб бугев чиги жинда лъаларила, жинда абейила жив вачӀинила ису бетӀерги бусун абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щибилан гъосда абураб? Бал натараффакъу бигьи, нилъ гьесдаха гурхӀилила, гурищха? Гьединаб сияса хӀалтӀизабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги капурзабаз абизе бугила гьанже МухӀаммадица жиндирго асхӀабзаби чӀвазе байбихьанин. Гурищха? Балагье аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, сияса. ГӀабдулла бин Убай бин Салулица чи витӀула гъозухъе рахъугейила, нуж нуж ругеб бакӀалда чӀайила нуж. Нужего хъулбузда жанив, живгун цадахъ 2000 чи вугила жиндир къавмалъул, ва гьел гурелги нужеда цере чӀун нужее кумекалъе рагъизе ругел. Рагъулищ гъол? Рагъулар. Гьеб жакъа къуялъги мунафикъзаби гӀемерал руго, нилъее гӀемер-гӀемерал къутӀаби кьулел, нуж рагъде рахъа, нуца цин Аллагьас нухде рахъа, ниж нужее гӀоло хвезе руго, цинги дура Саудиялда рагӀула хутӀабал ахӀделел, дура цинги Эмиратаз рагӀула ахӀделел, ле, гьундир ахӀдечӀого вас гьеб минбарги бахъахъун гъуре рагъулъа, гурищха? Ва лъикӀа-лъикӀа сокалги гьекъун, цинги ха, цинги кьеракьереб гьанги кванан, доб бигьиялъе минбаралдеги вахун гаргайзе букӀарасда кӀула, кӀулари? Я, кӀула. Гьеб жакъа нилъеда лъази кколеб жо. Гьаб заман гьечӀо, гьас кьураб къутӀуде божун, дос кьураб къутӀуде божун, хъизан агьлуги бачун, гӀанкӀуда гӀанчӀи гӀадинан цӀадаве улел заман бугебила? ГьечӀеблъидалха. Гьав замуго нилъецаго нилъего цӀудур лъабизе кколел заман. Жакъа гӀур цӀарамаха вихьуларев диналъул вацасда диналъул вац. Рагъул майданалдаги вакъарамаха вихьулеви? Вихьуларелъидал. БитӀараб къварилъи бихьидал телевизоралдасан дуба гьанисан букӀарав чиясул ракӀ къварилъула. Чиясул тӀабигӀатго гъодинаб буго. Нужеда лъала коммунистал заман бугониги, Индиялъул киноялда гӀекӀ-гӀекӀ гӀудулан гӀадамал, цинги дов Радживил арамаха, Ганди хварамаха гури? Я, зал цӀун рукӀулан гӀудил гӀадамал. Чиясул тӀабигӀатго гъодинаб буго. Гури бугеха. Цинги нужеда куматла дунда Индиялъ ккун бихьичӀев чийилан. Ушкула дугма изан хьвадала нижгиде. Цинги гӀекӀ-гӀекӀ гӀудулан, бихьиналагицин гӀудул рукӀарал дурах. Цинги гьелъ дов телевизоралъухъ балагьун гӀудизеги гӀудун, цо гьага-гьага жо гьаризе бегьуларо. Гуриха, доб рагъул майдан ккезе бегьуларо Индиялъул кинойилан. Индиялъул кино букӀулебидав? Жиб-жиб жо лечить гьабулеб къагӀида букӀула, сагъ гьабулеб къагӀида букӀула, лъаялъул рахъаласан букӀула, дипломатиялъул рахъаласан букӀула, цинги ха ругъун хал гьабула, наркоз кьезе ккани чиясул, цинги ха вес хал гьабула, рос хал гьабула, рекӀел хал гьабула, гӀемер жуялъул хал гьабун гурунани, кагӀан дагьабги наркоз кьули операция тухтурзабаз гьабули? Гьабуларелъидал, нилъер щиб бугеб? Аллагьу акбар! Машаллагь, щвана гуш асухъе нус гури. Гьедин бегьуларо, вацал. Лъайги къварагӀула цадахъ, лъайгиха. БичӀчӀиги къварагӀ, жиб-жиб жоялъул нух букӀула. ЧӀужу абиялъул къагӀида буго. Цинги ячиялъул къагӀида, долъ эбел-инсуда кӀалъадулеб къагӀида буго. Дун хучба руго, ам нусги бахун кӀанцӀулев дуе, гьай кьечӀо дица хъамулайинам. Уларелъидалха. Цинги гьедин жо данде кколаро, гьелъ гӀелму лъай лъазабе. Иншалла, нилъеца хутӀараб тӀасия дарсда цӀали толев нилъер заман лъугӀун. والحمد لله رب العالمين.